Pini neli nanglitum aphan Karbi Anglong arlo keklang avoreng avarsai aputhaksi labangso video along nangthan pachini pon ikpo. Lapen kaike asonsi nanglitum labangso video arlosi details mate klardak alam abangke thek pon long ikpo. Tangte aphrangsi kardom kadokave Karbi Teach 2.0 YouTube channel along kelang arat do-an aphan sitame. Lapen nanglitum jongsi labangso YouTube channel along non anta subscribe-kre lang pulote kachinghon pen subscribe iknon. Lapen adunghet sitame bell arjan theklong-i, hadak sitame nanglitum ber ik dianon. Lalo pulote mo non pini neli ajat ason le labangso YouTube channel along upload sitame nanglitum amobile along an notification nangle pen nanglitum birta kelong daprang-i aphanlo. Lapen WhatsApp group along jongsi join-i ning hang pulote labangso video description along sitame neli link abang pi ik detlo, hadak bangso link along ber pen nanglitum direct WhatsApp along nang join fit tame non. Tangte pini labangso avoreng avarsai aputhak le non lang pon lonang lapen chethan pon lonang. Nanglitum labangso advertisement alo theklong pen sitame pen an abangphu abangphi atum chini-etpo tahailo lapen theklonglo tahailo sitame neli ne kachinine atum aphan labangso video kadokave ta palang nang pusi neli labangso aputhak sitame nanglitum aphan nangthan pachini pon ikpo. Malin English High School, Malasi, Karbi Anglong. Labangso adim pen sitame labangso avoreng avarsai abang paklang iklo. Malin English School ahin pen sitame. Lasi ning kehang abangphu atum nanglitum jongsi apply dunji pulote apply dun ik tame. Lapen dak post abangke ad hoc basis lapen application abang receive ponji labangke 6 April 2023 pensi cheng ponlo lapen kejutsi dak 12 April 2023 till 3 PM ansi receive ponchotpo a-form abangke mate ke-apply abangke lalo. Lapen a-post abangke dak ke-ong-e ong-e isi hini chot. Sitame neli nanglitum aphan nangthan ponji aphan bor-i ponpo. All posts are given below, special preference will go to local candidate. Lapen ason dak ketok. Name of post abang nanglitum thek pon longpo. Serial number 1 along abangke English, lapen requirement qualification abangke, required qualification abangke dak MA mate BA ke-ontang abangphu abangphi nangpo, lapen number of post abang isi do. Lapen monthly nanglitum long ponji dak fix si bi ponlo, 12,600 an nanglitum long pon ikpo. Puthot number 2 along sitame mathematics subject aphan dak BSc rural ke-ontang abangphu abangphi nangpo, dak ta isi a-post do. Dak ke salary abangke dak 12,000 nanglitum 12,600 an long pon ikpo. Lapen number 3 along do social science aphan dak kacharli angdeng ke-un nang labangke MA BA ke-ontang abangphu mate abangphi nangpo. Lapen dak ta isi a-post do, lapen monthly nanglitum 12,600 an long pon ikpo. Lapen number 4 along Hindi labangso subject aphan teacher subject lo. Lapen dak kacharli angdeng abang BA Ratna Hindi anat ke-ontang abangphu abangphi nangpo. Lapen a-post abang dak ta isi do, lapen monthly nanglitum 12,600 dak nanglitum long pon ikpo. Lapen kapachini abangphi abang lason helo, JC Lekthepi, headmistress lo, mate hadak head teacher lo, Malin English High School along, lapen address abang nanglitum la screen along thek pon longpo, Malasi Dolamara, Karbi Anglong. Contact number sitame la screen along pi pon iklo, contact number nanglitum lang pon iklo labangso adim. 9365396185 labangso adim humri pen nanglitum details abangke nanglitum arju ik melo labangso number along call pen sitame. Lapen nanglitum labang thek pon longpo, lapen WhatsApp group along sitame labangso advertisement alo neli sitame pi ikpo, lapen nanglitum sitame hadak lang iknon jongsi nang pulote. Lapen lalo neli labangso Karbi Anglong arlo avoreng avarsai aputhaksi neli la pathek pen sitame nanglitum aphan nangvanpi iklo lapen nangthan pachini pon iklo. Lapen nanglitum le ning hanghe pu sitame ning kehang abangphu mate abangphi atum do tahai mene, nanglitum video ko-an ma share un share iknon lapen nanglitum labangso YouTube channel subscribe iknon. Subscribe iklo pulote nanglitum mo non phit mat neli kaprek kaprek abirta sitame dak labangso YouTube channel along pi ikbompo, ke-un an kelong an abangke. Lapen nanglitum ta lapuson nangchinghon dunbomnon lapen nang support dunbomnon. Nanglitum jongsi nangchinghon nang support dunlo pulote neli ta la-an sose kapeme lapen kaprek kaprek abirta dak ka-upload verji aphan neli sita, neli ahin pen sitame bor-i ponpo. Lasi pini a-video along abang la pathek pen nanglitum aphan private job mon, just tame neli government ahin a-job kalidet sitame nangvanpi-iklo. Lasi nanglitum ning hang abangphu abangpi atum la screen along kipi number do, labangso adim call pen nanglitum arju-ikdet non. Tangte pini a-video along abang la-ansi kangton-iklo. Lasi pini puthot kaprek abirta alongle chetong thu nang tangte dome thakme kadokave Karbi Teach 2.0 YouTube channel along kelang arat do-an aphan sitame neli ahin pen kardom. To change your